Sikan oleh Tuan Guru Haji Bakhrudin Nur yang datang dari Kuala Tona Jambi Sumatera. Waktu dan tempat dipersilakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Guru izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah mengundang dan memberikan waktu dan kesempatan kepada ulun untuk mengisikan dalam rangkaian acara memperingati peristiwa yang sangat agung, peristiwa yang sangat mulia, peristiwa yang sangat amat luar biasa diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan sampai kepada langit pertama, kedua dan seterusnya, sampailah ke Sidratul Muntaha, sampai ke Mustawa pada akhirnya menjemput perintah sholat 5 waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman begitu hendak turun ke alam dunia, sebelumnya beliau bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa bertanya, apa yang Allah perintahkan kepada engkau dan umat engkau? Ujar Nabi, sembahyang 50 waktu dalam sehari semalam. Ujar Nabi Musa, umatmu kada sanggup, kada kawa menggawi sembahyang 50 waktu sehari semalam. Memang kalau kita pikir cakap Nabi Musa itu benar. Kenapa? Sebab karena kita hidup di alam dunia, sehari semalam itu cuma dikasih waktu 24 jam. Kalau 50 kali sembahyang, bagi rata 20 menit sekali sembahyang, 20 menit sekali sembahyang. Kada kau guring lagi, kada kau begawi lagi. Hanya menculup silawar hendak begawi, azan pulang di masjid, pacol pulang, sembahyang pulang, imbah bewirid baca doa, culup pulang silawar hendak begawi, azan pulang, pacol pulang, kena culup pulang, pacol pulang, akhirnya silawar rabit culup pacol. Yang kesian nasib tukang jaga masjid. Kalau nu kami sana kaum ada kau bulik lagi, hanya mengancing lawang masjid, hendak bulik teng jam berbunyi, masuk pulang, azan pulang, sembahyang pulang, dijamin tukang tunggu masjid tuha dalam masjid. Kada kau bulik ke rumah. Tapi Nabi sependapat aja wan Nabi Musa. Tapi Nabi kada mau langsung menghadap Allah, karena tadi diperjalankan bersama malaikat Jibril. Nabi minta persetujuan dulu dengan malaikat Jibril. Ini isyarat kepada kita
sehebat apapun kita ini, kita jangan melupakan orang lain. Jangan tidak minta pendapat orang lain. Harus menghargai, memuliakan orang lain. Maka itu kata sahabat Ali karramallahu wajhah, ma halakam ru'un an musyawaratin. Tidak akan terjadi kerusakan, tidak akan terjadi salah menyalahkan, kadang akan terjadi tiwas meniwas kalau keputusan diambil daripada hasil musyawarah. Maka itu Nabi hatta hawaijil baiti musyawarah, sehingga kepentingan rumah tangga pun Nabi selalu berunding. Kalau kada berunding nanti bagaimanapun, sekalipun baik tujuannya, ada aja tiwas meniwas. Ulun pernah diundang ceramah di satu tempat, tulakai sekalinya menunggu acara berikutnya, datang mobil sedan dari kota Jambi, pengasuh pondok pesantren Nurul Iman. Maka ke Tuha pulang, tapi kira ulun siapa nang ceramah antara berdua nih. Amun sidin ceramah, kenapa penetia nyuruh ulun? Amun ulun ceramah, kada mungkin pulang jauh-jauh 2,5 jam dari Jambi ke Tungkal. Amun ceramah berdua, lebih kada mungkin lagi. Kada pada tahan lawas ceramah. Ngalangkah sorangan je ceramah, kalau sampai sejam, kawan mulai dia meti jam. Sesutumat meti ke jam. Ulun kalau sedang ceramah, kawan meti jam terus, kada lama lagi. Wabillahi taufik lah lagi. Pikir hati ulun bukan sempian aja. Nang hendak lakas bulik ulun gin hendak kai juga. Nah, sekali bingung ulun, bingung panitia lagi. Keluar masuk, masuk keluar. Keluar masuk, masuk keluar. Sakanya menggawil ke ulun di belakang. Anu guru jah minta maaf, pian kada jadi ceramah malam nih karena ada kiai datang dari Jambi. Ulun ayuh kada apa-apa. Alhamdulillah ulun dapat hadir mendengarnya. Cuman pian guru aja membaca doa. Tapi kira ulun kenapa ulun baca doa? Ulun kan masih anom. Guru-guru ulun nang tuha-tuha datangan waktu itu aturakannya nang tuha membaca doa kenapa nang anom. Cuman mungkin panitia ini menjaga perasaan ulun supaya ulun jangan tersinggung. Padahal jujur ulun akui sedikit kada tersinggung, cuman hati kada nyaman. Orang sudah iyaan hendak ceramah kada jadi, itu namanya PHP, pemberi harapan palsu. Sekali ulun bercerita dengan kawan, sekalinya kawan ulun bercerita, itu kada seberapa, belum bangai katanya. Di tempat kami berempat lagi penceramah datang. Karena panitia kada berunding, tapi panitia hebat juga. Nang terbagus suara suruh baca Al-Quran, nang kurang bagus suruh baca berjanji, nang satu suruh ceramah, nang paling tuha baca doa. Ulun jawab untung kada berlima, cakap berlima pas nang kalimat tukang bagi nasi bungkus. Ada guru ceramah di zaman dulu, katanya ada orang motong karit. Orang ini basic kebun karit. Jadi kalau hendak motong karit itu imbas sembahyang subuh tulak lagi, karena kalau timbul matahari kada pati begetah lagi. Jadi tulak susubuhan. Sepeda andak di muara jalan, sidin motong karit ke tengah kebun. Rupanya subuh itu ada anak muda imbah begadang malam nang tanggung macal. Melihat sepeda parai, ambilnya. Tapi kedesenyaan, ban hadapan sebelah nang diambilnya. Dibukanya, cuntannya. Sisanya, gantungnya ke pohon karit. Nang Tuhan ini tadi, imbah mutong karit, keluar, cari sepeda hilang. Ai jasidin, dem hati ulun tadi, asa ulun, di sini mandak sepeda. Kenapa kedada? Oh, berarti hilang. Alhamdulillah ya Allah. Walaupun hari ini sepeda ulun hilang, tapi kau pernah menitipkan ulun bersepeda. Nyaman, alhamdulillah. Walaupun hari ini hilang. Orang Tuhan ini bersyukur terus, kadada mengaluhnya ini. Nah, syukurin yang sudah, nang akan datang, maka ada rezeki kita lagi. Sekali cari-cari ada tergantung di pohon karit. Di sidin bannya hilang sebelah. Ayuh haji sidin, ya Allah, alhamdulillah engkau kirimkan maling nang cukup pengertian. Becuntan kada dihabisakannya. Masih disisakan untuk ulun. Ini kada merugi nih. Turunakan sepeda tadi hendak ditunggangi kada kawa. Kenapa bannya hilang sebelah? Lalu dipikul sidin. Ayuh sepeda aja kita bergantian. Tulakannya ikam mikul aku, bulikannya aku mikul ikam pulang. Nah, tiba jangan Tuhan kada mau mengeluh sidin. Boleh ke rumah bulik. Sampai ke rumah bini pulang kadeda.
panjang bulu sidin menghadang kemana umanya nih. Rupanya mak bininya bertetapas pakaian, menyuci pakaian di tepi sungai. Lalu kada lawas datang bejujung bakul tetapasan. Sekali ditihinang laki di telinga bini, bunilnya pulang hilang sebelah. Mana janang laki bunilmu sebelah umanya. Naham janang bini tersangkut abahnya ai gugur ke sungai. Ai janang bini ban sepeda pian mana sebelah. Sama hilang. Nah jenang bini kita ni senasib dan sependeritaan. Memang kemarin mungkin waktu imbah menikah tersalah berjanji siap bahagia bersama, menderita bersama. Imbah minta imbai laki hilang ban sepeda sebelah, bini hilang bunil sebelah. Orang kaya apa aja bahagianya kita berjanjilah siap hidup bahagia bersama. Menderita jangan ada. Kalau ada bagi gantian. Karena kalau tak umbai payah. Pas bini sakit parut hendak berenak, laki sakit hintuhot. Nah, siapa memilih bidan? Nah, teparanak seorang nah. Sekalinya makan tengah hari sama berpikir baik tapi kada berunding. Tapi kirenang bini kesian abahnya motong karet kada bersepeda berjalan maka tuha indah manggah pulang bagus jenang bini ulun mengalah. Ini bunil yang sebelah ni ulun jual aja ke pasar. Kena duitnya tukarkan ke ban sepeda sebelah. Marah ulun kada bebunil asal laki ulun ban sepedanya dua belah nyaman motong karet isok. Nang bin laki berpikir juga maras biniku bunil sebelahannya. Ngapa pulang jatuh tangga di sebelah maka bini orang tu bunil sebelahannya. Baik aku mengalah aja laki ban sepeda sebelah ni. Aku jual aja ke pasar. Duitnya tukarkan ke bunil bini sebelah. Maka aku kada bersepeda asal biniku bunil dua belah sama dengan bini tetangga sebelah. Sama baik pikiran tapi kada berunding. Esok pagi sama-sama ke pasar. Nang bini berbungkus bunil tulak ke pasar. Nang laki besahan sepeda tulak ke pasar. Nang laki jual sepeda duitnya tukarkan ke bunil sebelah. Nang bini berjual bunil tukarkan duitnya ban sepeda sebelah. Boleh ke rumah kiting-kitingan sebelah seorang. Itu kan akibat kada berunding tuh. Makanya Nabi melajari sudah. Walaupun bujur menurut kita tak salahnya lah kita minta pendapat kepada orang lain. Lalu menghadaplah Nabi kepada Allah. Lalu dikurangi 5. Ujian Nabi Musa kada kuat, minta lagi kurang 9 kali ulang, minta dikurang tinggal 5 waktu tapi pahalanya sama dengan sembahyang 50 waktu. Nang ini kada kau ditawar lagi. Ini harga mati dah. Apapun alasannya, setuha apapun kita sembahyang 5 waktu kada kau ditawar lagi. Andai kata kada kau lagi sembahyang berdiri karena tuha banget dah. Nang bini berkisut, nang laki betingkawung. Kayak anak kamber di rumah. Tetap wajib. Lah kan kita ni kan kalau tuha kan kayak itu. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala yaqilun. Kata Allah, barang siapa nang kami panjangkan umurnya sedikit demi sedikit kami kembalikan kepada asal kejadiannya. Kita waktu asal kejadian berubah bang. Kada kau berdiri kita. Kayaknya mun tuha merasa itu. Amun kita lagi ke kanak mandi dimandi, kena mun tuha merasa dimandi. Kita lagi ke kanak dipasangkan pampis, kena mun sudah tuha pasangi pampis pulang. Kita lagi ke kanak makan bubur, kena mun tuha makan bubur juga. Kita lagi ke kanak mata kaur kada pati itih. Nah, kena mun tuha kada itih kada juga. Terkumpul cucu berentok dudukan. Oh nek je pinandulan nek gede aja sidin. Ini nek ai cucu nini nang di kandangan. Aja sidin. Nang ini pang nek pinandulan gede je. Ini cucu nang di Martapura. Aja sidin. Ada nang cucu nang Wangal Sikong ambilakannya duit 100.000 ditatingnya. Oh nek ini pinandulah. Mengintu ko pinandu ai aja sidin. Kalau pinandu lagi ya ada. Kayaknya mun tuha merasai kita mengkadan merasai mati anom pilih dua tuh. Nah, kita lagi ke kanak kada begigi, kena sudah tuha merasai kada begigi. Cuman beda kalau ke kanak kada begigi berebut orang mencium. Mun kita tuha kada begigi siapa cium? Cucunya kita hambur, awas kena cucu mak lampir datang pulang. Mun kada beramal kada kau apa-apa kita. Makanya kita beramal sewaktu muda. Kalau sudah tuha walaupun kada bisa berdiri wajib sembahyang berduduk. Kada bisa berduduk sembahyang berabah. Kada kau berabah sembahyang isyarat mata. Kada kau juga ingat di hati. Kada kau juga mati. Artinya apa? Sembahyang ni sampai ke mati kada ada tawaran. Cuman ada keistimewaan. Ujian Nabi, man hafaza ala salatil khams akramahullahu bi khamsi khisal. Barang siapa kata Nabi yang memelihara syarat rukunnya, memelihara waktunya, khusyuknya, ikhlasnya, sembahyang 5 waktu, maka Allah muliakan sebanyak 5 macam kemuliaan. Pertama,
nang diberikan Allah yarfa'u anhu diqal aisi, dihilangkan Allah rasa sempit dalam kehidupan, hatinya lapang, hatinya tentram, hatinya nyaman. Diberi hari hujan kan mengeluh, alhamdulillah banyu kada menukar. Hari panas kada mengeluh, alhamdulillah jamuran karing. Tapi kalau hatinya kada lapang, diberi hujan haharunum jalan belicak, dikasih panas haharunum jalan berdebu. Tapi kalau orang hatinya lapang, nyaman aja, hidup tentram, diberi Allah sugih, alhamdulillah. Kada sugih, nasiblah. Mau diapakan? Udah gitu pang deh. Lagian kita kena pang berhimat sugih. Sugih susah, lebih kurang aja juga. Orang susah makan sepiring, orang sugih sepiring aja juga. Mana ada sejarahnya orang susah makan sepiring, orang sugih sekuantan. Mana ada. Orang susah minum secawan, minum segelas. Kalau orang sugih segelas juga. Kada ada sejarahnya orang susah minum segelas, orang sugih seimbir. Itu bukan orang sugih, itu sapi. Sapi seimbir minumnya. Orang susah tulak ke orang aruh pakai kopiah sebuting, orang sugih sebuting juga. Dia ada sejarahnya. Orang susah pakai kopiah suting, orang sugih bertumpang tujuh. Itu bukan orang sugih, ngintu orang bebungulan. Nah, kenapa kita sibuk banget hidup? Apa nang ada syukur aja. Apa payahnya? Jangan memaksakan keinginan di luar kemampuan. Kenapa kita sebagian kita nih maka hidupnya minik? Kenapa hidup mengeluh? Karena terlalu memaksakan keinginan di luar kemampuan. Memang kita ini semua punya keinginan, tapi ukurlah dengan kemampuan. Pandang fungsi, jangan gengsi. Nah kan kita semua ingin menukar kendaraan nang ganal, nang kayak harimau tuh, nang mereknya Nmax. Tapi kan kemampuan kada mampu, itu kan harganya kan 35 juta. Cuman duit 15 juta bisa beli Honda Next. Sudah tukar Honda Next. Ngarannya gini mirip Nmax Next. Jangan gengsi dengan orang. Pandang fungsi. Orang pakai Honda Nmax dari sini ke kandangan sampai. Orang pakai Honda Next dari sini ke kandangan sampai. Apa bedanya? Bedanya gagah kawan, benar kan? Tapi kan sama fungsinya. Jangan memaksakan keinginan. Kalau memaksakan nanti menukar Honda Nmax, paksa pakai kredit. Lama-lama Honda Minik. Apakah ada minik? Setiap bulan mikirkan kreditnya. Ada terbayar, ditariknya dialir. Nmax hilang, nek luput, nang tertinggal minik. Makanya jangan dipaksakan keinginan. Keinginan kita hendak kaibat tukar TV nang ganal. Tapi duit kada cukup. Tukar aja nang halus. Hendak nukar nang 31 inci kada mampu, tukar nang 12. Pandang fungsi, jangan gengsi. Lah orang nang 31 inci putar Indosiar, muncul Ayu Ting Ting. Coba putar nang 12 inci Indosiar, sama Ayu Ting Ting aja juga. Apa bedanya? Cuman tak halus bener tapi sama pada Ayu Ting Ting. Dia ada sejarahnya, nang 31 inci putar Indosiar Ayu Ting Ting. Putar nang 12 inci lampir menjam. Mana ada. Fungsi sama. Kita nih hendakai makan nyaman, lauk undang galah. Nyaman undang galah nang basatang tu nah. Kayak tali mek panjangnya ganalnya. Tapi duit kedede. Kawa menukar undang halus, undang papai no kami sana ngarannya. Sudah tukar undang papai, kenapa harus memaksakan undang galah? Pandang fungsi, jangan gengsi, kan fungsi sama. Orang makan lauk undang galah, imbah makan kanyang. Orang makan lauk undang papai, imbah makan kanyang. Apa bedanya? Isuk sama-sama sakit parut. Nasi kong behira di seberang sungai, nasi kong seberang sini dibantai harus hanyut tegending dua tuh. Dapatlah membedakan mana hasil undang galah, mana hasil undang papai. Sama, kenapa kita harus memaksakan? Tapi amalannya sembahyang dikerjakan dengan penuh ikhlas. Insya Allah kita kada mau memaksakan keinginan di luar kemampuan, sehingga kita hidup bersyukur, terus bersyukur. Satu. Yang kedua, kalau sembahyang 5 waktu dipelihara, wa azabal qabri ay, dihilangkan Allah siksa kubur. Hujah Imam Syafi'i radhiyallahu an, supaya hilang siksa kubur. Satu, kita nih jangan suka mengumpat orang. Jangan menceritakan orang kecuali kebaikannya. Kalau kita kada sanggup menceritakan kebaikannya, jangan bercakap. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khairan. Kalau kita betul beriman dengan Allah dan hari pembalasan, cakaplah yang baik tentang orang. Kalau kada sanggup juga auliyasmut, berdiam aja. Apalagi biar jauh orang Allah murka dengan hambanya sedikit-sedikit. Qal qil, qal wakil, qal qil. Apabila berkata uji orang,
Cakanang baik. Uja orang je si anu tuh kayak ini Allah murka. Kenapa sebab? Karena kalau uja orang menceritakan kejelikan, itu lihat orangnya menceritakan. Saya ada ketemu kitabnya. Kenapa orang itu suka mencari-cari aib orang? Kenapa orang itu suka menyebut-nyebut jelek orang? Pertama, karena ada rasa marah. Yang kedua, karena ada rasa hasad. Yang ketiga, hendak terkemuka. Dia merasa inyapangnya hebat, orang semua salah. Maka kalau ada ketemu kawan yang suka menceritakan aib orang, hati-hati, suatu saat kita akan dijelekkannya di belakang kita. Maka kalau ada rahasia, jangan dibongkar, bahaya. Makanya hati-hati berkawan dengan orang yang suka qal wakil, asal bercakap dan kata orang. Kadang-kadang kata orang ini kada bujur kada. Ulun ada melihat orang tandingan di televisi nang masuk ke dalam kotak tuh, masuk dalam kotak kaca, 4 kotaknya disikong-sikong. Nang di muhara sini julungi catatannya ikan nila bepanggang. Itu catatannya. Disuruh baku tiak ke sebelah sana, mana kedengeran, telinga bertutup, maka bertutup kaca pulang. Kena ikan nila bepanggang. Kada boleh berisyarat belum? Hah, kata yang satu. Bila 2 kali kada paham juga, boleh berisyarat ikan nila bepanggang. Paham dahnya? Oh, bekipas itu kan dipanggang. Kalau begini kan bekunyong. Berarti ikan bepanggang. Kada mungkin lah ular bepanggang. Kada mungkin pula. Mestilah ikan bepanggang. Cuman nilainya tinggal dah. Sampai ke sana apa? Ikan bepanggang. Tertinggal nilainya kan. Hujungnya sampai ke hujung sana apa? Karang bejerang. Nah kan, beda kan. Ada kawan saya berkisah. Orang ini lewat di kampung orang kita Jawa, orang Banjar. Rupanya ada orang pengantinan, resepsi pernikahan anak. Lalu orang Banjar bertakun, siapa nang pengantin kang? Wajah orang kita Jawa, boten ngertos. Ulun ini kada pati pas bahasa sambat. Pada 4 tahun di Jawa Pekalongan, tapi kada pas bahasa sambat. Memang lidah karas ya pak. Demo pas saya bertukar pisau silet tuh tetap dicok juga. Ya kawan saya, hati-hati mas ya. Nya tahu pada ulun ini bercakap bisa terpeliset. Ya ulun aman lah tuh. Silat silet. Nya kalau silet burit, kalau silat pisau. Han ngalihnya bedakan. Silat silet. Jadi bibini berjual. Jadi ujulun mbak ono dol silit ra silitmu je. Wah cari kita kan Tuhan. Rupanya jaku ada berjual pisau silit lah. Rupanya tersambat silit. Jadi mun bahasa kita ada berjual burit lah mbak. Buritmu je. Cari kayaknya. Makanya ingat tak kosan ulun ni ada hanya ke situ ke Pekalongan pulang. Begitu datang nak belanja, wih kapan teku je. Apabila datang, jadi julun bengi tadi malam, dia mati ulun silit kemarin endi. Silitnya belum dijulungi lagi, bulik akunya sarik bang kada jadi menukar. Jadi kada peti bisa pas bahasa Jawa kada peti bisa. Tapi ngerti ya, boten ngertos. Perasaan orang Banjar ngaran pengantin do boten ngertos. Viral lah cerita di mana-mana ada pengantin namanya boten ngertos. Sekalinya minggu hadapan lewat pulang di tempat yang sama ada orang kematian. Ai kang ja, siapa yang mati? Ojo orang kita Jawa boten ngertos. Mai marasnya aja. Hanya seminggu imbah kawin dah mati ha. Kebanyakan minum keriting daing ngeloko jenazah itu. Lah kan timbul fitnah jadinya. Makanya kita kalau hendak selamat di alam kubur jangan menceritakan orang lain kecuali yang baik-baik. Satu. Nang kedua, tinggalkan hasad. Kada boleh kita dengki dengan keberhasilan orang. Rezeki kada pernah tertukar. Kalau memang rezeki kita sampai itu, amun rezeki kita kada ada kada kawa juga dihadapi gin kada makan. Mun rezeki kita kada ada, ulun suahda hendak mengadakan acara haul akbar Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu di pondok pesantren kami. Pondok pesantren kami di Kuala Tungkal itu namanya Al-Baqiyatus Sholihat. Pendirinya, pimpinan pengasuhnya sepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Bakhit. Tadi alhamdulillah saya datang ziarah ke Datuk Ismail Negara, itu peninian Sidin. Jadi cucu Sidin itu apa namanya
yang mempunyai apa namanya Pondok Al-Baqiyatus Shalihat. Sekarang diteruskan anak beliau. Jadi berunding masalah menetapkan di mana meletak penceramah. Jadi kami ke tengah harian pakai mobil, ulun yang nyupir, kawan bertiga, guru, anak pengasuh satu. Jadi jenang sikong kita tengah hari nih singgahan makanan huluka rumah makan. Ulun ayuha singgah. Maka ulun kada singaja tuh membawa duit ke dede. Cuman ada duit dihitung adalah 280.000. Pikir hati kalau berempat 280.000 ini cukup baik. Masuk ke warung dihidangkan. Sekalinya kawan yang satu nelpon kawannya pulang. Di mana nih ya? Di rumah. Ayo ke sini gabung kita makanan di warung nih. Soalnya datang bertiga, majak. Bisa kada cukup duit 280 nih. Akhirnya saya dihidangkan do, hati-hati saya. Ulun perhatikan, maka ada ikan senangin nang ganal nang menyeberang piring do. Kepalanya seberang sana, buntut seberang sini. Pikir hati ulun, mudahan kawan ulun kada pinandu di ikan do. Sekalinya pinandu di kibitnya ikan. Ulun tahu harganya 50.000. Ulun hitung terus tuh. Soalnya duit 250 bang, 280, 50. Sekalinya mah mengibit gitu, ambil daging pulang. Daging nang masak randang tuh 15.000, 65 dah. Sekalinya nang sikung ambil nenggelah pulang. Sudah 4 nenggelah itu di piring ambil setting. Sekalinya ambilnya pulang, nyaman jam hitung habiskan aja. Pikir hati hitung juga, tapi duit kawan nih macam mana? Akhirnya ulun terpaksa makan gulai jingkol. Oh ya kawan, ngaposat kena makan gini? Dah lah, tak biasa. Nyaman gulai jingkol. Padahal nih duit nih loh kalau dicukup. Sekalinya datang pulang kawan berempat, tapi di antara berempat tuh ada anggota dewan, tokeh kelapa, tokeh nior. Tanggung-tanggung. Ya biar basah, biar benyalam sekalian. Ulun panggil nang berempat, gabung di sini. Jadi 11 orang. Gayanya kada kalah lah pokoknya. Sudah makan berempat, habis rempah, lalu saya panggil nang tukang hitung. Jalan hitungkan berapa semua. Ujian nang anggota dewan, dosa Ustaz, dosa kina ulun be, kada usah, ulun jem be, kada usah aja. Sampai heko lagi. Gaya cuman, gaya 3 kali 3 sama dengan 9, gaya tak gaya, yang penting penampilan. Penampilan dah bayar, siapa anak bayar duit 280-annya, itu di atas 500.000. Tapi saya terpikir, nangarannya kada rezeki saya, kada makan ikan sangin. Pada di hadapan cakat tahu dibayarkan orang, ulun mengguhit dulu. Cuman kada tahu. Aduh, hai memang kada rezeki di hadapan mata kada makan. Tapi kalau rezeki kita kayak apapun ditulak-tulak tetap dapat. Ulun imbah ceramah, imbah maghrib, semyang isya berjamaah, imbah isya ada syuting lagi. Jadi ulun nak langsung bulik karena hendak ke pengajian lagi. Uja tuan rumah jangan, uja panitia kita singgah ke rumah ulun imbah sembahyang nih, makan bersama. Uja ulun kada sawat, ulun hendak lakas, maka dia nyaman usatai katanya sudah disiapkan panitia. Uja ulun gini kada nyaman juga terlambat terus datang. Kalau begini macam mana? Sudah untuk ulun dinikmati aja oleh kawan-kawan. Aduh Ustaz hadangi setumat dia buka hanya. Soalnya kadalos datang membawa sangki hirang. Sekalinya dijulung ka ulun, masuk ke dalam mobil, ulun japai, apalah isinya, hendak dibuka supan pulang supir. Jadi begamat menjapai, apabila bersapit undang galah berarti. Sekalinya ada belidi-lidi rupanya sate, rupanya ulun hitung-hitung japai bahar, apalah aja pang tangan nih bahar juga. Sekalinya 4 bungkus, terpikir ulun, nangarannya rezeki kada kau ditulak-tulak, makin ditulak makin banyak. Pada cakap ulun naik tadi paling sebungkus sate dijulungi, karena ditulak 4 bungkus, makanya rezeki itu bagus, ditulak-tulak saja. Pak insya Allah luput bujur pian. Apabila lucong itu kebetulan cuman itu nangaran rezeki kayak apa aja. Kada dikehendaki bisa. Ada kisah kawan saya di Riau Tembilahan. Kami ini kan Tanjung Jabung Barat. Kalau Riau itu Tembilahan itu kalau pakai speedboat itu perjalanan 2 jam kalau singgah-singgah. Di antara Kuala Tungkal Tembilahan Sapat, di situ ada Tuan Guru Sapat Waliullah. Nah, jadi kawan saya bercerita, di zaman dulu katanya ada satu kampung, satu parit, buaya itu ada di parit tuh, maka ganas mengganggu orang kampung.
Orang kampung kada bibas hendak bacari hundang kada kawa besampan mun buaya behentangan di situ. Ada wani buaya laut pulang do. Kalanya buaya darat kada masalah lah. Ini buaya laut. Kalau buaya darat kan paling nang takutan ibu-ibu. Namun nang bapak-bapak ini makin ada buaya darat kada masalah. Itu tantangan namanya. Bukan rintangan, tantangan. Jadi rupanya kepala desa ini mantan jagau, Bang. Dikumpulakannya kawan nang wani-wani, nang periman bahari itu, nang jagau-jagau, nang jago-jago tuh kumpulakannya. Suruh berbaris di tepi parit. Ojek kepala desa, pahamlah. Sempian ulun undang ke sini karena hendak minta tolong. Coba lihat apa nang di sungai itu. Ojek orang nang jaga-jaga buaya apa? Itu kata kepala desa buaya itu ganas. Nang apa aja ditimbai sambarnya. Siapa yang wani mau share? Kalau berani mau share itu buaya, buka buaya itu dari parit nih, upah 5 juta. Jadi nang jaga-jagau tadi dudukan di pinggir parit becongkong, perhatikan anak tajun. Sekali diitihi buaya, metihi juga. Buaya itu metihi, kayak nentang. Istilahnya turun menwani. Waduh, jangan jagau menantang nih. Kita kan sembarang turun, tes kalau jangan jagau. Ambilnya buah nior sebiji, timbainya nyambar. Jangan orang jagau gila tajun ke bawah nih. Duit 5 juta juga. Tapi kan nyawa taruhannya. Jadi dudukan di pinggir parit tadi. Dikira orang banyak hendak memikirkan tajun. Padahal nang dudukan nih hendak memikirkan kayak apa caranya hendak bulikan. Cuman kalau bulikan malulah. Jatuh martabat periman tadi. Orang jagau bulik di mana naruh muka. Ini kehendaknya siapa nang berdahulu bulik. Yang pentingnya jangan berdahulu. Saya itu ikong masih menunggu siapa nang bulik berdahulu. Ongkong-ongkongan duduk. Rupanya kada lewas mencabau tajun sedikong. Begitu tajun disambar buaya. Ragapnya, cocoknya mata buaya. Buka buaya itu. Rupanya Pak buaya itu mau dicocok matanya buka. Amun asa kada percaya, coba kan hari ini. Cuma tanggung jawablah masing-masing keselamatannya. Sekali naik bertepuk tangan orang ramai. Senang orang, alhamdulillah. Ada orang jagau masih di kampung kita, selamat kita, buaya hilang. Sekali sarik sidin. Uja sidin, mananya? Oh, jauh orang kainah hulu, duitnya dihitung kepala desa masih. Mananya? Sabar jurang. Bukan duitnya aja. Yang menjuong aku tadi mana orangnya? Oh, rupanya tajun dijuong orang. Siapa bungol tajun ke bawah gitu. Oh, pantas mencabau wanita tajun nangarannya rezeki tidak bisa ditolak. Walaupun kada diusahai dapat. Maka itu kata Imam Syafi'i, rezeki itu ibarat bayangan. Bayangan tuh kemana aja kita berjalan nyompat. Kita melacongnya melacong juga. Kita buka juga. Karena itu bayangan kita. Kada pernah kita pergi ke undangan, sekalinya sampai ke rumah bayangan hilang, tertinggal di rumah orang, tersangkut di pagar rumah, isuk dia terakan orang. Ini nah bayangan sempian semalam tertinggal. Mana ada? Tapi kalau bukan rezeki kita, itu bayangan orang. Kayak apapun kita berlari mengejar bayangan orang, ada pernah akan dapat. Lelah hidup ini lelah. Kalau kita mengejar yang bukan rezeki kita, maka itu kita kada usaha saat. Amunnya rezeki kita ada aja tuh, amunnya kada tuh. Ada mau tukar rezeki 2. Nang ketiga, kalau sembahyang dipelihara syarat rukunnya, waktunya, ikhlasnya, wa yu'tiyahu kitabahu biyaminih. Nanti diberi buku catatan amal dari sebelah kanan. Kalau buku catatan amal diberi dari sebelah kanan, alamat selamat surga. Kata Imam Syafi'i, supaya amalan catatan amal berat ke kanan timbangannya, selalulah hadir di majelis ilmu. Makanya kita di Banjar ini, di mana-mana tempat, alhamdulillah, di Kalimantan Selatan di Kalimantan Tengah selalu ada majelis pengajian. Hampir satu desa ada majelis pengajian. Hadir kita di majelis itu, pahalanya memberatkan timbangan amal. Ujar sahabat Abu Hurairah, ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawuan. Itu lebih aku sukai daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Siapa nang sanggup sembahyang sunat 1000 rakaat? Model kita ada harapan. Alangkah kabdiah badiah aja balang kambingan. Kawan ulun ada nang balang harimau. Aja jarangan. Apalagi nak sembahyang 1000 rakaat sekaligus. Itu bukan tingkatan kita. Itu tingkatan para wali Allah. Kalau kita kan cuma wali murid, kada bisa.
Kata ada lagi bahasa lebih baik daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Kabila kita mengantar 1000 orang, orang meninggal dunia jarang, apalagi begena di kampung orang jarang meninggal. Setahun sekali sikong meninggal kayak pangnar hari-hari. Amun orang di kampung tuh biar 20 orang orangnya. Amun hari-hari 20 hari mati tutup kampung. sikong sehari 20 hari habis. Kita datang di sini lebih baik daripada mengantar jenazah 1000 orang ke pemakaman. Alhamdulillah. Nang keempat, kalau kita sembahyang jaga syarat rukunnya, ikhlasnya, khusyuknya, maka wayamuru ala sirat kalbarki, menyeberang titian siratal mustaqim bagaikan kilat menyambar. Nah, kata Imam Syafi'i, ada amalan supaya kita menyeberang titian siratal mustaqim bagaikan kilat menyambar. Pertama, hidup kita harus bersayang-sayangan. Janganlah kita bermarah-marahan. Kal walid ma'al walad, seperti menyayangi orang tua kepada anaknya. Orang tua sayang wan anaknya sepanjang masa. Anak garing, nang tuha garing juga. Amun nang tuha garing, anak guring. Beda dikit lah, ada banyak ada. Begana di rumah sakit, dirawat di rumah sakit, kawitannya garing mamanya, sekalnya anaknya guring, menunggu guring. Dokter anak menyuntik bingung, nang mana disuntik berdua nih sama uyuhnya tersuntik nang sigar sekalinya. Amun anak garing, kita pun garing juga. Ulun anak ulun nang penangah umur 7 bulan dirawat di rumah sakit karena demam berdarah. Anak garing, kami garing juga. 4 hari 4 malam menunggu akan tangannya tuh jangan sampai tertarik kena pacul impusnya. Maka anak mencari uratnya kada tetamu didehi mencari amunnya bergerakan pacul nanggan ke kanak kan bilanya bergeraknya cabut nya kada tahu. Maka ikut menjaga, coba sayang nyawan anak. Tapi kalau kawitan nang garing guring kita, tapi kalau anak nang garing kada kawa guring kita. Kasih sayang orang tua sepanjang masa, nyawa taruhannya diberikannya. Tapi kalau sayang sesama kita, kadang-kadang sebatas di mulut cuman. Sebatas di mulut. Aku rela hidup bersama, mati bersama. Bualnya, manalah waktu hendak nikah berjanji, siap mati hidup bersama, mati bersama. Sekalinya bini disambar buaya, ada bini tajun. Waktu tulak pertama, awan anak menjela tadi melunta tadi, tekipai anak ke sungai disambar buaya, tajun, meragap buaya, cucuk matanya selamat. Sekali bulan hadapan tulak melunta pulang awan nang bini, tegugur nang bini, nang bini minta tolong bang, mikir nang laki, tajun kada, menakut tajun berusialah mati kedua-duanya kasihan anak, alasan. Sekalinya bersurah, ayuh buaya aja, mun asa hendak bawa taros. Ma asra'u manasita, mengapa begitu cepat kau lupakan janjimu yang dulu. Nah, itu kan tidak bisa kita, tapi kalau sayang dengan anak sepanjang masa. Nang kedua, supaya nyaman menyeberang titian siratal mustaqim birrul walidain. Awan orang tua harus berbakti kita. Haragu kawitan, haragu sepertinya haragu kita waktu anom. Kita orang 12 bading kawitan sorangan jo maharagu. Masa kita kawitan tuha nang 12 bading kada sanggup maharagu. Betutunjulan membawa kawitan, Masya Allah. Kawitan tutulian pulang tu sudah. Iya sekali betunjulan ikam aja mahaja membawa mama nih. Kada aja aku ngalih, abahnya tu penyarikan, kakak aja membawa, hendak aku aja. Abang membawa bang abang waris, kada aku aja. Mamanya mitihakan anak bertangkar, senang mamanya. Alhamdulillah aja mamanya berebut anakku, anak maharagu aku. Ya kan mendengar bang, dikiranya berebut maharagu, kata tahu betutunjulan. Jangan dibiarkan orang tua, sayangi orang tua seperti kita disayanginya waktu anum. Ridallah fi ridal walidain. Rida Allah ada rida pada kedua orang tua. Di zaman Nabi Musa alaihi salam, Nabi Musa munajat kepada Allah, ya Rabb, siapa kawan ulun di surga ya Rabb? Allah menjawab, kawannya di surga di kampung ini, di desa ini lelaki pemuda. Lalu Nabi Musa nak tahu siapa orangnya, apa amalannya, dicari Nabi Musa kampungnya. Alhamdulillah tetamu mencari isu orangnya, bertanya dengan orang kampung tetamu. Sekali tetamu dia anak muda biasa yang tinggal di rumah sederhana. Lalu Nabi Musa datang, dipersilahkan masuk, disuruh duduk. Sekalinya anak muda masuk ke kamar, kada keluar lagi. Madem hati Nabi Musa, nang ini kawanku di surga. Imbah nang anak tamu kada mehirani lagi. Sekalinya kada lewas keluar dari kamar membawa babi betina.
Sekali dibawa babi betina turun ke sumur, dimandiinya babi ini, sudah dimandinya, diandukinya, diragapnya, dipeluknya, dituntunnya dengan penuh hormat, masuk ke kamar. Nabi Musa menghadangi pulang, sekalinya kedelos datang pulang, keluar dari kamar membawa babi jantan pulang. Sekalinya dimandii, dianduki, diwangi isidin, kemudian dituntun masuk ke kamar. Nabi Musa bingung, ini kenapa kawanku di surga? Makanya maharagu babi. Sekali keluar, kata Nabi Musa, itu kan babi kada boleh ada di kamar. Ini najis mubalaghah, najis nang berat begitu. Kada bisa dibawa di kamar. Oh, siapa dia? Oh, dia pemuda itu menjawab, inya kedua orang tuhaku, inya melakukan kesalahan, dilaknat oleh Allah, diubah rupa menjadi babi karena kesalahannya. Sekalipun abah mamaku berubah menjadi babi, aku kada bosan-bosan setiap hari, setiap malam mendoakan kepada Allah agar kedua orang tuhaku ini dikembalikan kepada wujud asalnya. Tapi Allah belum ijabah, tapi ulun kada malu maharagu kawitan. Pokoknya sampai akhir hayatnya ulun haragu walaupun berupa babi. Ternyata menjadi teman Nabi Musa, orang yang ikhlas merawat maharagu kawitan. Ternyata orang maharagu kawitan dunia akhirat barakah. Tapi kalau kawitan kayak diharagu musibah. Makanya kita kalau kawitan tuh diharagu sampai ke wafat kita haragu. Guru kita sejak hidup sampai meninggal kita haragu. Ninang sampai haul ke-17 sudah tetap kita ingat. Makanya kalau orang tua kita sudah meninggal dunia kita rawat. Apabila imbah sembahyang maghrib, imbah isya, kegenangan kawitan kayak apakah mamaku di alam kubur, kayak apakah abahku di alam kubur, kirim Al-Fatihah, baca qul huwallah 3 kali berturut-turut, maimbangi pahala khatam Al-Quran sekali. Kayaknya biar kegenangan kirim Fatihah. Amun orang tua sudah meninggal, amun orang tua masih hidup, janganlah kirim Fatihah manjang. Kayak apakah aja mamaku surangan di rumah nih, makankah sudah Al-Fatihah untuk anak maliset namanya gitu. Kirimi beres, kirimi duit. Apalagi kalau kawitan itu cuma lelaki sikong lagi di rumah, dikekarapi meilangi takuni, oh bah hendaklah makan ikan kakap bepanggang bah kadeah ujusidin, kakap hirang bahai kadeah, nang putih pang bah kadeah ujusidin, kopiah hanya hendak labah kadeah aja. Maja abah ni semua yang kehendak, amun bebini hanya hendak labah hendak hai ujusidin bini kan. Masa kita 12 bading orang tua sanggup membiniakan, kita nang 12 bading kada sanggup membiniakan kawitan surangan. Maharagu kada membiniakan kada. Kadang-kadang kawitan anak kawin kada setuju anaknya, kayak paharatnya pada kawitan. Awakin halam tu orang tua tu berat teh. Kita juga hendak kawan si inor tu berat kita, tapi kita indah hendak banget demi sayangan anak direstui pada hati berat. Masa kawitan hendak kawin kebanyakan banget seliksinya. Ulun banyak bang menyeliksi orang hendak kawin doh. Anaknya nih kemelarang, kada hendak, kada rila, tahan merangut, aun mematiri, awak maharagu kada kawa, membiniakan kada hendak. Mana bakti kita dengan orang tua? Amun hendak menyeberang titan siratal mustaqim, apabila abah mama meninggal, kawinakan pulang. Ini dukungan orang tua-tua nih. Nah, jadi supaya nyaman menyeberang titan siratal mustaqim. Nang terakhir, kalau kita mengerjakan sembahyang cukup syarat dan rukunnya, khusyuk ikhlas karena Allah, wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Nanti masuk surga kada diperiksa lagi kita, kada dihisap lagi. Kata Imam Syafi'i, ada amalan supaya nyaman nyebrang masuk surga, di samping yang fardu digawi, dilinggalkan maksiat, kemudian ditambah hidup harus merendah diri. Kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Kata sahabat Ali, jadilah kita di sisi Allah sepaling baik manusia, tapi jadilah sesama kita merasa kita ini paling jelek sudah, kada lebih baik daripada orang. Itu orang tawaduk namanya. Maka itu di zaman dulu ada santri mondok sudah 10 tahun lamanya, berbagai ilmu sudah diajarkan. Ujagu santri ulun, guru ai hendak pamit, kada mundok lagi, asa tuha banget sudah dipundok karena kia orang mbah dah. Jadi bulik hak jusidin aku. Uja guru kada bisa, ikam belum lulus lagi. Tapi mun ikam hendak bulik juga aja guru ayuha, tapi ada syarat, bawa akan ke rumah orang nang paling jelek di antara kita. Waktu 3 hari aja jusidin bulik ai. Alhamdulillah ada keringanan, tapi teka-teki yang berat. Sekalinya bulik berpikir sidin malam, mungkin jusidin anjing nang jelek nih. Karena anjing nih kemana-mana kada bisa lawar.
Suahala melihat kita anjing bersilawar. Ada suah, tetamu orang menyalak, mengapung, berarti anjing paling jelek. Sekalinya berpikir pulang. Tapi anjing jeleknya kada mukallaf, kada diberati hukum. Tapi dalam kitab Kasyifatus saja, anjing itu walaupun jelek dia punya kelebihan. Dalam kitab Kasyifatus saja halaman 41 jangan salah, kelebihan anjing itu ada 12. Kalau ulun terangkan malam ini sampai subuh kada selesai. Kenapa? Ulun kada hafal. Kayak pada selesai. Anjing itu tawakalnya tinggi. Kemana aja anjing kada suah besangu. Suahlah kita melihat anjing menyebelah kampung besangu nasi bungkus. Suah mun kita ke kabun besangu nasi bungkus kalah tawakalnya. Nya guring beberangai di bawah jerembah king kada apa-apa. Nya kada takutan dipatok ular ke apakah. Kenapa? Ada terjadi satu kejadian kalau itu bukan di luar kehendak Allah. Berarti sudah kehendak Allah terjadi aja tuh. Jadinya ada takutan enggak ada. Ayuha, guring di pelatar kah? Guring di manakah? Kalah kita tawakalnya. Maka Imam Syibli rahimahullah hendak menyeberang parit, ada anjing dari seberang sana nyeberang, sidin nyeberang, kada jadi sidin nyeberang. Dahulu kan din anjing tuh tawaduknya. Makanya orang tawadu, man tawadda'a rafahullah. Siapa orang rendah hati, pangkat diangkat Allah. Nang kedua, amalannya supaya nyaman masuk surga, mengasihi para aulia Allah. Maka kita malam ini mahauli sidin, ini bahagian tanda cinta kita kepada wali Allah, meletakkan sidin di hati kita agar kita nih ada di hati sidin. Kalau kita nih sudah ada di hati sidin, alamat berakah hidup. Di zaman dulu ada seorang perempuan hendak meletakkan dirinya di hati orang soleh, berjalan ke rumah orang soleh, bawa sapu tangan ditinggal supaya orang soleh ini kena ingat di sapu tangan tuh, ingat di bibini itu. Berarti bibini itu diletakkan di hati sidin. Sekali sudah bulik, kiai tadi tetamu sapu tangan, nah uji sidin sapu tangan bibini tadi nih tertinggal, hendak dibulikakan ke mana membulikakan, bahari kada ada HP, lalu diandak sidin di tempat nang tinggi, nang kada terjangkau oleh anak-anak, dengan harapan kena apabila datang ampunnya nyaman dibulikakan. Rupanya hari ke hari kada datang ampunnya, dah setting haja pang ditinggal kada hendak mengambil. Jadi kiai ini asate itihi sapu tangan tuh kegenangan di bibini itu, kena isok itihi pulang kegenangan di bibini itu. Lama-lama bibini itu berada dalam hati sidin. Rupanya bibini itu diangkat Allah menjadi wali kutub. Makanya kita menghauli sidin. Pandangan para wali nang sudah wafat itu lebih tajam daripada waktu hidup. Maka kita berkumpul menghauli sidin malam ini. Sidin tahu bahwa kita ini memuliakan sidin. Mudahan kita diletakkan di dalam hati sidin sehingga hidup kita barakah dunia wal akhirah, husnul khatimah wassa'adah. Amin Allahumma amin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.